togosuka bosio egatia bamenyi kurwase ward ya Kitutu Central gotoka sense mo ibunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii tukoria rero niko bayesokire na kwimurunganira igoro yengana yobotendri bwe bunge ya Nyaribari Chache kwenekia gochakia obwagachi bwabisio mugambi bwe kenyoro kya bosongo ime yensemo ya jogo okwana ime ya jogo bakorogo no MC we ward ya Kitutu Central Duke Nyarango na boigo yokorie kergo kyobo jumbe bunge ya Kitutu Chache South Daktari Andrew Mauvi niko bana ba musabiro mu jumbe ho Nyaribari Chache Mheshimiwa Zaire Janda kwenekia omorembe gati aba Nyaribari na boiga bagetutu na boigo usikamangana yechimbebe na gusaba hogotire niko kuboga chibuya bisieyo bataratwara egikaro no mu DCC Okisi rituko ria Jumatano eki enya Murikito Caroline Mosa na murikiro roboti oru nabona gutumanyia senchero bwikirana Tukoria rero nige gatia bamenyi kurwase ward ya Kitutu Central eyo gotoka ime bunge ya Kitutu Chache South baba bagotwara okorobekana ya sechinsemo cha jogo na kiri bagoteba buna nigo mujumbe bwe bunge ya Nyaribari Chache Zaire Janda anyarire ko bagagochakia umuroberi obokobeka abisiyo mugambi asechinsemecho abose batebire buna nige kenyore kyo kya bosongo getari ase bunge ya Kitutu Chache South mpaka kwa the county commissioner tumeripoti hii maneno. Hii maneno haijaanza leo. Last time tulikuwa with this kind of issue. Janda alikuwa anataka kuchenga jogo kwa Kenya Power. Akakatazwa, tukaendelea na hii case. Akakatazwa na administration ya kwamba asichenge pale. So hatuko hapa kwa sababu ya siasa, tuko hapa because of administration. Chifu yetu tuko na yeye. Hapa ni Kitutu Central. Haitakikani watu ambayo ni hapo Songo location wachenge hiyo ofisi. Ofisi inawezaje kuchengwa juu ya ofisi nyingine? Jumbe wa Kitutu Chache chikire ni gwa komoroberi bwo bwagachibwa bisieyo elibabe bako baganyago ika weekend ase barachiko babagotwara chinkwano no mo DCC bwe county ya Kisii elibabe bako yugayana na bayigo koigwana gosabisie inetakere ko bage kwagachwa ase chinsemecho obisi elibagoteba administration ebwenete kwagachwa etene ndi kumara moja kende gionsi kegenderera baka after Jumatano gekera bwana DC madam DCC gateba togenda ororo Jumatano totegerere nerategerera mangano tubwate so erabe prejudicial oserabe bobe baise kogendera okoro bwagachi totara ikororo tukwana na DCC atoye way forward eka nero in charge of administration as a sub county yaito so paka Jumatano ndibose okoro bwagachi bwa administrative offices agotenna bakachinga kicho manyina bonigo mwe mwe die Duke Nyarango sabire ko baba gusika abarayi bukorwa sechinsemo cyabo Getutu nabo gogotika ko baletera chisegi cyo ko batanana na gokoreto gwetana asegati y'Abanyaribari n'Abagetutu ekera na abere kuraga iga itukotiro none limo nanya konyora Nyaribari bagochaga iga nga location yabone bakoreta iga yabo bosongo yarengo anene manyire asere lero libakuriye dukota ibe chagochaga iga yabo songo batu abere ntubate location yetu ya jogo na chogo tubata barayi baito tubata mochumbo ito Kitutu Chache South aiwa masikani tubata boundaries auto mochivo ito omo assistant chief baiwa masikani totogo saba batwetania na Abanyaribari konyora tore twakwanania lero batoletere bitina tongego chayana batosike una ntwe Abagetutu igo nige gatia bamenya abo bamusabiro mugambi Zaire Janda anyare ko bagakubwatereria engane yuna kwenekia bunanko bwateriare amangana yechimbebe nabego ko basaba banyare ko babagotwara amasikani gochia sabarayi babo Getutu nabego kwenekia bunengane yunko berege gosansorwa ase obwango anagento kumetie ndete ko tepchanda igato morende Onyara marima babolire Nyaribari Chache baje tubatoneti amarima igabo Getutu wese tubaoneri ndaba se kututumana n'Abanyaribari nande igambo Kitutu Central tole igo bana nyamarima baere ide baje tubatoneti amarima igabo Getutu Toko tebye Abanyaribari ba keep off banje toko tusabe gieseri ndo abakonye tegieseri bagaichoreri Nyaribari yabo omo abaga twanyorero location yaito Omo chifu narenge go Crisantos sioma ekero twanyorire libaka ryo konyorero location digamba basa korente ryo mana gocha saba gambi baito basa korente ryo mana gocha saba ndo baito twabaire gieseri matuka mange
na ndi kabato masikani unaba Gitutu Orwa Jogo ime bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii Elietaria Nemausa Caroline.